Geçmişten günümüze unutulmayan mısralar 67. Arapçadan Türkçeye ve Kürtçe tercüme Abdülaziz Hatip. İza kunte tarda bid-deniyeti menzilen fel ardu haythu halalteha leke menzilu. Aşağılık yerlerde bulunmayı kabul ettikten sonra dünyanın her yeri senin için mekandır. Heke tu razî bî bi rûniştina her cihê çi nizm û çi bilind, her der ser rûyê erdê ji te re cih e. Îza ente lem tunsîf exake wecedtehu ala tarafil hicrani în kâne ya'qilu. Dostuna karşı insaflı davranmazsan, aklı varsa o da sana pamuk ipliğiyle bağlı olur. Heke tu bi insaf muamele bi dostê xwe re nekî, eqlê wî hebe yê bi tayê xav teva girêdayî be yanî amadeyî terkirina te be. Ve îzâ etetke mezemmetî min naqisin fehiye şehadetu lî bi enniye kamilu. Eksik bir kimsenin beni kötülediğini görürsen, bilesin ki bu benim kamil olduğumun göstergesidir. Dema yekê bêkemal li nikte zema min kir, bizan be ku ev nîşana kemala min e. Kullu bni unsa ve in talet selametuhu yevmen ala aleti hadbae mahmulu. Yeryüzündeki her insanoğlu yıllarca burnu kanamasa da gün gelir, gün gelir ölüp sedyeyle taşınır. Her beni beşer li vê dinê bi salam bi selametî bimîne jî yê her rojekê bimire û li ser çardarên çardaran bête hilgirtin. İnne şerîfe huve şerîfu bi nefsihi leyse şerîfu bi ammihi ve bi halihi. Gerçek şerefli şerefi özünden olandır. Amcası ve dayısından alan değil. Kesê bi şeref yê şerefa wî bi wî bi xwe be, ne ji mam û xalê xwe standiye. Rubbe men tercu bihi def'el eza sevfe ye'tikel eza min qibeli. Nice kendisinden sıkıntısını gidermesini dilediğin kimse var ki asıl sıkıntıya sebep olacak odur. Gelek kes hene ku te hêviya birina qedrê birina kederê kedera xwe jê dibî asiliyê bibe sebebê kedera te ew bi xwe ne. El harbu in başerteha fela yekun minkel feşel wasbir ala ehvaliha la mevte illa bil ecel. Bir kere savaşa başlayınca artık sakın gevşeklik gösterme. Tüm tehlikelerine sabret. Bilesin ki ecel gelmeden ölüm olmaz. Dema bi carekê şoreşê dest pê kir, êdî nema tu qelsîtiyê bikî, sabrê li ser xeterên wê bike. Bizan be ku bê ecel mirin nîne. Likulli sennin humumun lil feta ve ana la yenqadil hemmu hatta yenqadiyel ecelu. İnsan için her yaşın kendine göre dert ve sıkıntıları vardır. Ölünceye kadar sıkıntılar bitmez. Ji bo mirovî her devrek ya temenê derdikê wê heye, heta mirinê derd xilas nabin. Beyne tera dehre ala haletin yevmen terahu li sivaha entekale. Zaman aynı biçimde devam edip giderken bir günde bakarsın ki bambaşka bir hale dönmüş. Zaman her ser encamekê müddetekê devam dike. Tu hingê dinêrî ku bi timî hatî guherîn.